Is amí rud ar féidir leta a cealthaí sa go trá. Feictar aon clocha isce is go leor eile. Is mis Róise agus Inniu bí me de fiosrú Bairneach. Is seilmide é an Bairneach a míon seagán crua TUILLEADH. Bíon crach conúil orú ar gá líogharacha nó dam. Bíon cosal láidir faoin sleagán chomá le ceann agus brathóga chun tosaí. Bíon grím an láidir ag bairní ar chlocha híosa go trá. Má thrialann tú na bairní a bhóga ó na clocha, ní bhóga siad má go grím cho láidir sin acu. Bíonn teanga ruspanta ina méal acu a thainint grím láidir ina clocha. Is í teanga na bairní an struchtúr bhólaíochta is láidire ar dam. Nuair a hagan an tíoilleisteach imime na bairní cútú bia, ach nuair a héann amach a ríist, gónte de reiscin ní an áit céanna a Róise ar dús. Fágan na bairní rionna a gloch, sinach í mín taú cenásta go le reisige. Ísan siad písaí feamaine a bhíonn ag fás ar charaigeacha. Is féidir leat bairní é iche ach ganad a chócráil róáda nó béis siad róchrúil in iche. In aimsead a ghorta bhór, is bairní is fuochain a bhhair na daoine air. Is bí a álainn an Bairneach. Mar an bairní sus a fiche bliain. Úsiad an iascaí bairní chun éiscáil an mharige. Cuirte ar chlat iascaí iad agus a sin moltar na runnachaí. Measta cadile bhuias me hí sa go trá.